M'a haya idea hopi great, di biaha m'a tum'ele ku man habrí. Nos a nos tin un biblioteka kinan ku ta un lugá fantástiko pa nos hasi e sorto di eksposishonnan aki. Ora ku mi mira den e bukinan por ehèmpel kuantu di e muchanan aki dus eigenlijk ami mes a yega traha ku nan personalmente pero diferente di nan a bin Paulusschool tambe. Dus di biaha mi di no esaki nos tin ku tuma. Nos tin diferente Hóbennan ku awor aki ta ta perform bon den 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 bida i den nan deporte òf den nan arte. Dus nos kier pa nos muchanan tambe wak esaki pero tambe pensa ku ey mi tambe por hasi esaki den futuro. Awor aki nos ta bai duna tur e muchanan oportunidat pa bin wak e e e esakinan pero tambe nos ta bai wak e ora kiko e maestro por hasi laga e muchanan mes bai Verdiep nan mes un tiki mas i pensa pa nan mes tambe kiko a nan lo tin gana di bai hasi den futuro. Des pa nan bai tene un spreekbeurt of nan bai tene un eksposishon di nan mes tambe. Si bo tin un soño, bringa p'e, lucha p'e, traha p'e, nada no ta bin por nada. Traha p'e i un dia e lo logra. Den nomber di Komishon Hoben i Talentoso nos ta aki na Paulusschool pa hasi inaugurashon di e Expo Hoben i Talentoso. E tabata na Colegio San Nicolas pariba, awoki el a move bin Paulusschool. Prome ku nos hasi esaki ofisial, mi kier a introdusí algun hoben i talentoso ku ta akinan presente pa hasi esaki posibel, Arton Tromp, fotógrafo, Roel German, DJ, David Api Abdul, futbolista profesional, nan wak mi persona, Jerry Gil, ma Julien Dorotal, atletiek i Annalyn Jacobs i di schaken. Boso ta mira e personanan aki? Den futuro a boso ta bai ta para akinan, un di boso ta bai ta para ke mic. Alright? I asina nos ta hasi esaki oficial. Meneer Arends, danki pa oportunidad brinda na hoben i talentoso. Nos ta sumamente contento i orguyoso di ta forma parti di e comision aki. I asina ki nos ta hacia oficial. Danki. Nos ta hopi contento cu e expo a yega Paulusschool. Nos ta bay schedule awor aki tur e klasnan pa nan pasa wak e expo. Y manera bo a bisa nos ta spera cu den futuro no un pero mas di e hobennan aki lo sali tambe den e expo pa e muchanan di futuro wak esey.